Kagidan iti panangrugi iti klase kadag iti para publiko a pagadalan ti panagbisita met dagiti kamang ti First Mountain Province Provincial Mobile Force Company anang ipatumpal met lang iti police visibility. Impatumpal na ti Oplan Best kadag iti pagadalan iti Bisaw ken Bauco ken kastamat iti lecture panggap iti crime prevention, anti-bullying ken civic responsibility. Baban ditoy napatibkerpay iti panagkakadwada kadag iti pagadalan ken nasiguro iti natalged a learning environment para kadag iti learner. Panang suportada met lang daytoy iti balik eskwela program para iti school year 2026-2027. Kabayatan na agtultuloy met lang ti patpatumpal nga Oplan Bandilyo in action ti unit panangyasideg iti napateg nga impormasyon iti komunidad anas ken amamwanda. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.